Praise the Lord. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video de welcome back kuri ase. Apuni khan thumbnail de dikha nishina aji laga video tu koile mane bishi mon dukh aru ekdam bhabana kuribole laga video ekta ase. Etu ami khan Nagaland de happen kura laga ase, bishi manu para huni kena thakibo alag alag channel de, news channel alag alag de. To etu laga opor de bi moi bi mon bishi bikha karne moi laga opinion, moi laga bhabana ekta duta share kuribo karne aji enika ahi kena ase. Mokokchung de happen hua laga ase, ami khan sob jani ase, 3rd May de etu happen hua laga ase koina ami khan jani ase. Etu Kinongur village koi kena etu laga church ekta ke kun ase najania manu para jolai dibo karne enika attack kura laga, petrol loi ahi kena jui para jolaise, hoile bi Isor morom para etu dikhi loi kena jui mutai di kena etia church tu jola nai, hoile bi bench khan aru floor khan jola ami khan dikhi pai ase. Etu church ekla laga nohoi, hoile bi firstly ghor bi jolai dise koa ase, manu naboha laga, and then saman sob thake aru dhan khan rakhe laga, etu ghor bi jolai dia laga ami khan huni pai ase aru dikhi pai ase. Bishi manu mon dukh para enika thake laga dikhi pai ase. Aru moi bi etu dikhi kena aru etu huni kena bishi mon dukh tu ki ase koile, ami khan dusra jaga de Christian manu khan ke digdar di ase, church bangai di ase, church laga bangai, saman khan bangai di ase koile bi bishi mon dukh kuri kena etu laga opor de awaz uthai kena ahi ase. To etia bhabna nathakia laga aru etu sapna de bi napa laga ami khan Nagaland de enika ola tu koile bishi dangor mon dukh ekta ase aru bishi ami khan deeply bhabna kuribole laga ase. Etu pakla laga kam hoile bi ya bhal manu laga kam hoile bi etu ami khan bishi bhabna kuribole laga ekta hoi jaise de. Church tu koile mane ami khan church laga bahar de berai jabole tak bi bishi bhoi para respect kuri kena berai jai. Aru church laga saman ek tukra tak bi bhangai dibole bhoi lage, mistake para hoile bi. Isor laga ase koi kena, Isor nimite ase koi kena, etu tak bi eman bhoi kore. Hoile bi ami khan bahar de huni thaka laga kam, etu ami khan Nagaland de ula etu dikhi kena bishi mon de bikhai ase. Etu karne moi laga bhabana ekta duta share kuribole mon thaka tu koile mane, kun manu ase etu bar bar bisari kena tai ki kun para pataise kotha kotha aru tai ki karne etu kurise, moi etu bhal para bisarile bishi bhal ase de koi kena etu koi ase ki, kile koile church ekta cholai dia tu koile mane moi hisab te personal laga dusman no nohobo hoile bi ami Christian khan logote dusman thaka manu para etu kam tu kuribo pare na, etu hi hobo pare. Etu karne ami khan bhal para etu khan bisari kena moi Naga manu ase na nohole dusra manu ase, etu khan bhal para kuri kena ki hisab te etu kurise etu bhal para huta huti kuri kena etu khan opor te toh thik para kotha kurile bishi bhal hobo. Kile koile etia ami khan Naga manu khan logote manu respect bi eman nakura hoi jaise aru bhoi bi nakura hoi jaise. Hodai biya biya khobor, ulta ami khan Naga manu pran hoi kena Naga manu ke dusra manu para dukh dia laga na, nohole saman chor kuribo, nohole biya kam kuribole, etu sob to hoile dusra manu khan para etu bishi kura dikhi pai ase. Aji laga incident to dusra manu kuri ase na, ami khan Naga manu kuri ase, etu kobo napare, hoile bi ami khan Nagaland de bi enika happen hoi ase. Bahar de huni thaka kotha khan kisim kisim, biya kotha, biya kam khan to bishi olai ahi ase. Etu karne tuli aji church enika cholai dibole koshish kura to ki hisab ase, etu bishi ami khan deeply bhabana kuribole karne etu koi di ase. And then etu nishina incident aru etu nishina problems face nakuribo karne Nagaland de kiman churches khan ase, ami khan sob bi aru Naga manu khan sob bi hoshiar thakibo karne bishi important ase. Hoshiar thakibo karne koina etu bi koi di ase. Aji moi galti hua nai koile aji first time ase bola enika ami khan Nagaland de, Nagaland laga church, ami khan Nagaland bitor de enika bhabana bi nakura laga kam church opor de enika bhangai dibole church ke attack kura to koile aji first time ase niki koi kena moi bi enika bhabana kuri ase. Etu karne moi la family members, viewers khan, apuna laga bhabana bi ki ase, apuna la opinion bi share kuribo pare. Church cholai dibole koshish kura, ami khan Christian manu khan ke mon dukh ani dia laga, ami khan iman morom kura, respect kura, church ekta bhangai dibole koshish kura manu ke apuna khan acceptable ase na nai na, apuna khan tai opor te kinika bhabana kuri ase na, etu karne moi Christian manu ase, forgive kuribo lage, hoi, hoile bi tai opor te apuni bi moi bi Isor nimite, nijor la Isor nimite apuni bi kiba ekta apuni la bhabana ki ase, aro tar to koile kun hobi, moi nijor manu hobi, dusra manu hobi, enika church ekta te enika kam kura tu koile mane apuni moi acceptable ase nai? Apuna laga bhabna te ki ase, apuna bi comment section te comments kuri sabi kena etu koi di ase. Ami khan comment section te ami khan sharing kuribo pare, hoile bi moi laga mon te toh bishi bekhai ase ki ami khan Christian state ase koina etu enika church opor te enika attack kuribo koina toh sapna bi nai aru bhabna te bi nai de. Hoile bi aji bhabna nakura laga kam enika ola tu koile ekdam etu toh Saitan laga kam ase kobo na, nohole ki laga kam ase kobo, kobo napara hoi jaise. Enika religious laga against pra ase na, nohole tu ki laga against pra enika kam kurise. Toh bhal pra huta huti kurina next time te ami khan Nagaland under te especially enika nohobo karne aji ki happen hoise etu bhal pra details huda hudi kurikena bhal pra etu toh kotha kurikena rakhile bishi aha laga din te bhal hobo naki koina moi laga opinion etu share kuri di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.